шақалағымның мәйтін іздеймін. Сіз реанимацияға кіре алмайсыз, баланы көре алмайсыз, үйіңізге қайта беріңіз деді маған. Шетінеген баланы патологиялық анатомиялық бюроға жолдадық. Мына бала кімдікі деп іздемей ма сонда? Ағасыма біреулер келіп алып кетті. Өздеріңіз тауып алыңыздар, мен әрі қарай жауап бермеймін дейді. Мәйіт ұрлануы мүмкін бе? Біріншіден тұрып күнде болып тұрған жағдай емес қой енді. Әкесінің шешесінің аты жөндері бар ғой, иә? Білмейді ғой. Потерянный. Бар шығар мұнда несіне? Қаралмайды бұлар. Сіз мәйітті қабылдап және беретін адамсыз ғой. Мәйітханаға кірген кезде төрт баланың денесі жатыр. Иә, шатастырып алу мүмкін. Олар хотели тихо, мирно все закрыть. Бүйтіп осы бала деді да, екі көзін бүйтіп қолымен жұмды да, орап-орап беріп жіберді қолымызға. Почти 5 сағаттай іздедік қой, мәйітті қылып тастаған. Бейсенбі күні КТК-да.